Banɛ ti kɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ 19 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Mal kɛ li̱w jɛ wä yɛ gua̱thnikun diaal in cieŋ yɛn diaal thi̱n. Ɣän gatdun ɛ Michael Rur Waw Ga̱a̱y la ti kɛɛl kɛ yɛ. Mi thi ji̱n bek kɛ ŋä yɛn cap kuɔt diaal. Nɛy diaal te mɛr kɛ cäŋ i̱ kɛ ka̱a̱cni nɛy tin kɔn ni te kä public nɛy tin kɔn ni moc kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit support ɛ kɛn. Yɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun kɛ ɣöö kui̱c yɛn mi naan in wäk piny mi naan in la̱rkɛ ɛ jiɛc i̱ bo̱o̱r kä mi la̱rkɛ SPLM-IO kɛ Sector 3 min ka̱p kɛ gatdan General John Luk Baya. Cäŋ ɛ pan ca yɛ jiön ɛn ɛ hadu mɔni mɔ i̱ cuth rɛy cieŋ ɔ. Ɛ ti thil mɛ ya la̱t ni jɛ ɛ SPLM-IO. Kɛ ta̱a̱ naan in bɛ luäŋ ni ko̱r kɛ kɛ ta̱a̱ naan in bɛ mëni nɛy ti tɔ̱nä mëni mɛ cɛ pekdiɛn cɛ jɛ. Ɛ täämɛ cäŋ ɛ pan kɛ cäŋ 17 cia liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ ci na nyieny kä Wargak, Walgak kɛ ci na nyieny kä Waat. Kuat ti ti nɛn ɛ ti kɛ kɛn kuat ti kɔn dee ka̱p kɛ kɛ cäŋ 17 kä pay 2. Kuat ti ka̱p kä Waat cäŋ ɛ but kɛ na ko̱r. Kuat ti ka̱p kä Walgak cäŋ ɛ but kɛ na ko̱r. Kuat ti ti̱n kɛ kɛn kuat ti kɔn te dua̱c kɛ kɔn ɛ kɛn. Lakin kɛ bum gɛɛt mi cɔal kä SPLM-IO cɛ kuat ti tɔ̱ni cɛ kɛ woc te nikiɛn. Cɛ mäc ti dho̱o̱t ti tɔ̱ni cɛ kɛ woc te nikiɛn. Ɛ täämɛ jiɛc i̱ bo̱o̱r cäŋ ɛ pan te lɔcɛ te nhial. Kɛ ta̱a̱dan nɛy ca mucni kä wac dɔwu ɛ Sector Commander General John Luk Baya mëë cɛ kɛ jiön ɛnɛ nɛy ti ti̱n ɛmɔ bäkɛ mɔ. Cuɔnɛ nyieny kɛ kɛ cuɔnɛ kɛ lor. Mɛ wanɛ kɛ wä lor nɛy ti ŋuan bi yiëëkiɛn bikɛ jiɛn kä kɔn. Kɛnu yɛn jayɛ wiaa ɣööth ɛ cap wiaa ɣööth ɛ manikun wiaa go̱o̱r ɛ manikun gua̱th ti bikɛ wä ti thi̱n. Kɔn jiëc ba duɔth kɛɛl kɛ kɛ ci jiëc ci duɔth kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn ɛ wian mi ca go̱o̱r ɛn kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ cup thi̱n ɛn ɛ Salva Kiir Mayardit bi jiëc bi rɔɔdɛ weth di row. Min ci ŋuɛ̈tni cikɛ jiɛn ca manikiɛn ca kɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛn ci ŋuɛ̈tni cikɛ luny. Ɛ jɛn cäŋ ɛ pan nɛy dan nɛy liɛŋ ni ɣöö nɛnɛ cɛ kɛy ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Waat. Ci kuat ti ŋuan ɛ ti̱ni cɛ kɛ käp kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit nɛy tin criminal ni tin kɔn ni la nak kɛ cap ɛ kɛn. Bia i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mi naan ni la̱r kɛ cap. Nɛy tin kɔn in gaŋ kɛ manikiɛn ɛ kɛn kä mi la̱r kɛ gɛ̈ɛ̈dɛ duni di̱i̱t. Gɛ̈ɛ̈dɛ duni di̱i̱t min ka̱pkɛ ɛ General John Luk Baya min kuäärɛ the coming president of the Republic of South Sudan, Doctor Riek Machar Teny, chairman and commander in chief of SPLM-IO. Bia i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö gɛ̈ɛ̈dɛ mɔnä mi lät ɛ täämɛ mi di̱i̱t mi kɛ ko̱ŋ tuɔɔk. Min dɔ̱ŋ cäŋ ɛ pan tɛkɛ mi canɛ liŋ kä Sector 2 Commander General Peter Ruɔt Col. Ɛ lar ɛn ɣöö in te mal dee damɛ dee naŋ Jɔŋley. Kɛ dee puɔth dee jɛ kä Sector 3 Commander. Ruac inan in ca lɛr ɛ Sector 3 Commander General John Luk Baya. Kɛ ta̱a̱ nan in cɛ ruac idan ɛ lɛr kɛ ɛ Peter Ruɔt Col cɛ liŋ. Cɛ talpon ɛ cɛ gua̱th cɛ jiö Sector 2 Commander gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ dee kɔ nööŋ damɛ, lakin min go̱o̱r kɔ täämɛ kɔn nɛy diaal in kɔn in te kä Jɔŋley kɛ nɛy diaal in kɔn in te rɛy cieŋ lɔkä. Go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy te tɔ̱nä te lɛr ɛ tɔ̱ kɛnɛ nɛy tin kɔn in te Rup Kuay kɛ nɛy tin kɔn in te Kuɔ̱ɔ̱c. Dhɔŋ kɛ juɔ̱c duucni kɛ rɛy Bentiu. Mɛ ti kɛ damɛ mɛ no̱o̱ŋi kɔ wulɛ no̱o̱ŋ kɔ. Mɛ kɛ a duumɔ te lɛr ɛmɔ mɛ kɛ ni juɔc. Mɛ wi̱i̱ kɛ wä ba̱ny ɛn wanɛ ba cap te tɔ̱nä. Ba kɛ lär kä te jiääkɛn min go̱o̱r kɔ min yom lëëlɛ kɛ Kamerun kɛ muɔlä ɛ jɛ liɛŋ kɛ ɣän ɣöö nɛnɛ ci lɛr ci yɔ̱r mac kɛ ci dhɔr mi cɔal kɛ Kuc ci yɔ̱r mac kɛ Mayɛndit kɛ Rup Kuay. Ruac inan in ca lɛr ɛ Sector 3 Commander min kuɛl ɛ luuc ni ruac Sector 2 Commander General Luk Baya min kuɛl ɛ lɛr General Peter Ruɔt Col. Inan in te thi̱n ɛn ɔ gɛr col biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ a duuc ciɛ bä ba̱ny piny. Mɛ bi wul wä gueth mɛ dɔ̱ŋ. Yɔni nɛy te tɔ̱nä te thiee kɛɛl kɛ ji̱ tɔ yɔni kɛ mac. Ya tɛn mi wi̱i̱ ti skilu mi wi̱i̱ wi̱i̱ mɔnä mɔ ti thi̱n ɔ mi wi̱i̱ South area mi wi̱i̱ wä control kɛɛliw. Mi wi̱i̱ Pariŋ mi wi̱i̱ wä cuŋ wi̱i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ jiɛc nan te kɛɛl kɛ ji̱ jiɛc mä kɛ mi. Mɛ dee damɛ dee luäŋ ɛ no̱o̱ŋ. Nɛ ku bikɛ wä ko̱r kɛ buɔt bikɛ jäkä ni bikɛ jäkä Sector 3 Commander General John Luk Baya. Mɛ ruac inan in go̱o̱r kɛ John Luk Baya nɔ. John Luk Baya lar jɛn ɣöö nɛnɛ nɛy te tɔ̱nä te lɛr ɛ tɔ cikɛ bä ba̱ny piny mä bi ben kä kɔ ba cap akɛ ta̱a̱ thiër ɛ kɛn. Mɔ jɛn inan in te thi̱n ɛnɔ. Bia i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ bi ba bum ɛlɔ̱ŋ gua̱thni diaal. Cɛ kua̱r tɔ̱tɔ̱ni cɛ kɛ control kä Waat kɛnɛ Walgak. Biba South Sudan biba yɛn cap kɔ diaal. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ tin diaal in kɔn in lat kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Ka̱a̱cni tin kɔn in la̱t kɛ kɛn kä public. Kɛ min an in muɔc kä ŋɔa däp lɛ ji̱ kɛn kɛ min cɔal kɛ AI. Ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ yiɛm yia nɛn kä public kɛɛliw, AI kɛɛliw. SPLM-IO bumɛ ɛmɛni White Army. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gaatkun la̱t ɛn an in la̱t kɛ piny ɛ kɛn ɛ la̱t mɛ kɛ kɔŋ tuɔɔk la̱t mɛ di̱i̱t. Mɛ min an in te thi̱n ɛnɔ täämɛ nɛy diaal in kɔn in ɣɔar kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn cikɛ pɛn. Ɛ täämɛ nɛ Nuɔr wewni täämɛ tekɛ riɛw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ duäc kä Jubɛ. Ku jiök kɛn nɛ yɛn kä mëë yɛn nɛ kua bia kä luäŋ ɛ ga̱ŋ mɛ cakɛ lɛ wä käp ji̱ SPLM-IO luŋu. Min an in te lätdä nɔ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ yiëë ram mi ɣɔr Salva Kiir Mayardit lo̱c ca wä ji̱ näk ɛ kɔn ba ji̱ näk kɛn. Ba ji̱ näk kɛn. Min an in la̱r kɛ nɛ Kiir kä Jubɛ nɔ ɛn ɛ Nuɔr wewni mɔ askiri mi tekɛ kakɛ. Kuɛ tekɛ threat kua threat ɛ kɛn. Ku täämɛ kur nan in tɛɛr kɛ ri cieŋ lɔk kä wanɛ minä ku la ram mä ga̱r ŋuan ji̱ ram mä ga̱r bä kɛl kä ti kɛl kɛ Kiir. Ti kɛ riɛw mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ku mä ca i̱ no̱ŋ kɛ nak kɛ ji̱ ca i̱ päl kɛ. Nak kɛ ji̱ kä ga̱r kɛ ji̱ ga̱r ta̱a̱ ŋuan i̱ bɛ rom ni ku kä du jɛn ɛ dan i̱ jɛ liŋ kä General Thor. Yɛ wen ɛnɛ kɛn diaal kulu ga̱r kɛ mä wiakä wä käp. Ma ram mä ka ga̱r kɛ ram mä ya muc ga̱r bä kɛl. Ga̱r jɛ kä bia ga̱r ni kɛ mi nan cɔal kɛ yam. Ruac ɛ ruac mä ciɛ ciɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gatdun ɛ mac kɛ rot Waw Ga̱a̱y. Nɔŋɛ mi thiec ɛmɔnɛ ko̱n ɛnɛ bia tin gɔw tin kɔn in lar kɛ rot in piny bia kɛ bɛ nɛn kä bia kɛ bɛ liŋ kä radio Khartoum. Min mɔ radio dun in liŋ tin diaal in kɔn in wäk thi̱n. Min mɔ radio no̱o̱ŋ ni yɛ thuɔ̱k ci no̱o̱ŋ ni yɛ ka̱a̱cni. Kä ci bäk raar kɛ nonsense news, bäk raar kɛ full news tin kɔn in nɔa yɛn kɛ tin kɔn in bia jɔk gel wä ti Cameroon bia wä jiɛl ap thuɔ̱k. Jɛn in an in bekɛ ŋäraar dee jiö viva South Sudan, viva Doctor Machar, viva gɛɛt kɛ li jiec. In mɔ jiec bi ta̱a̱ SPLM-IO viva. Nɛ kɔ diaal cap kɔ diaal. Nɛ diaal in kɔn in mɔc kä IO support kɛn viva. Män ŋuɛni shabab viva. Shukran.